दिए हैं ललित कुमार के रूप में। एक गेंदबाजी परिवर्तन आपको यहां से देखने को मिलेगा। आगे की तरफ सिर्फ टर्फ क्रिकेट लीग 2024 12 खंबा रोड, और ये यहां से खराब गेंद जिसको 4 रनों में तब्दील करते हुए तेजी के साथ लीग देयर इज अ फाइनल बिटवीन एलकेएस वर्सेस, एंड व्हाट अ शॉट, व्हाट अ टाइमिंग. LKS decided to bat first. They lose first wicket on a 4. Hitting on the up once again. There is a player बस योगेश की वैल्यू बढ़ती हुई विकेट की इस बार along the ground. पहले ताकत और इस बार नज़ाकत. फाइनल ओवर ऑफ पावर प्ले. आगे की तरफ सीधे बल्ले से once again another good running between the wicket. आखिरी गेंद पैड्स पर अलोंग द ग्राउंड. आउटफील्ड तेज है जिसके चलते यहां पर एक और सिंगल बल्ले के नीचे क्रॉस. नुकसान पर न हुआ. ये ओवर स्पिन गेंदबाजों के चलते तेजी के साथ ओवर घटे हैं. पैड्स पर डीप फाइन लेग की तरफ तेजी आते हुए देखें. वो गेम प्लान और ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाता है दोनों ही टीमों के लिए. बल्ले के नीचे क्या यहाँ सीजन 16 फाइनल मैच बिटवीन एलकेएस वर्सेस एसएंड और बढ़िया गेंद तेज किया हुआ जिसके चलते यहाँ पर मुकाबले में परेशानियों से जूझती हुई नजर आई है. दूसरे विकेट के लिए 66 रन की साझेदारी इस फाइनल मुकाबले में. एक बार फिर बल्ले के नीचे स्ट्रेट टू द मैन बोलते हैं तो सुपर ओवर से वो नतीजा आया था. वो आखिरी गेंद पर चौके के साथ उस मुकाबले को सुपर ओवर में जीतने में कामयाबी मिली थी. ये ओवर स्पिन गेंदबाजी पर एक बार फिर से जिम्मेदारी. एक और मौका यहाँ पर ये और LKS, what target you want to set for a final match, and that is a good looking shot, just guided through the fine leg and there. चौथा पांचवा स्टंप. गति में एक बार फिर से परिवर्तन. इस बार कोशिश की है, चांस लिया है, रिवॉर्ड मिला है, चौका यहाँ पर मिलेगा. स्पिनर्स भी है और ये जो पिच जो है खास तौर से ये काफ़ी अच्छे स्पिनिंग करती है, तो इसलिए हमारे पास अच्छे चलते वो बाजुए खोलने का ज़्यादा मौका मिला नहीं. और ऐसे में सवाल होता है कि क्या LKS के स्पिन गेंदबाज भी कुछ इसी अंदाज में, और यहाँ से वो बाजुए खोलने का ज़्यादा मौका मिला नहीं. और ऐसे में सवाल होता है कि क्या LKS के स्पिन गेंदबाज भी कुछ इसी अंदाज में, और यहाँ से आ रहा है क्या यहाँ से 140. दैट कुड बी इनफ फॉर एसएंड. बढ़िया शॉट इस बार विद द बाउंस. आ रहा है क्या यहाँ से 140. दैट कुड बी इनफ फॉर एसएंड. बढ़िया शॉट इस बार विद द बाउंस. कंट्रोल नजर आया है, किफायती नजर आए हैं, विकेटें लगातार हासिल की. एक बार फिर डिप करता हुआ गेंद, लो फुल टॉस फाइन लेग की तरफ, वेलकम बाउंड्री. कंट्रोल नजर आया है, किफायती नजर आए हैं, विकेटें लगातार हासिल की. एक बार फिर डिप करता हुआ गेंद, लो फुल टॉस फाइन लेग की तरफ, वेलकम बाउंड्री. मेरे नहीं मिली, लेकिन उसके बावजूद एक मिली जुली पारी उसे बड़े स्कोर में तब्दील कर पाने में कामयाब मिले नहीं और निभा पाते हैं. और इस बीच फाइन खेला है, थोड़ा सा फाइन है, 2 रन निश्चित तौर पर होने चाहिए. यहाँ से बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट. क्या यहाँ रन आउट होंगे? जी हाँ, आखिरी गेम. एंड यस, all set for the run chase. LKS versus S&A Law. They won the toss, elected to. बड़ा लक्ष्य है नहीं, लेकिन उसको और ज़्यादा चुनौतीपूर्ण बनाने की पूरी कोशिश होगी. लीडिंग है, there is a chance.
बिग लक फॉर अ बैटर। लेंथ चेंज करनी होगी, रणनीति में लगातार बदलाव करने होंगे। मुश्किल ज़रूर लेकिन नामुमकिन नहीं। फुल लेंथ स्लाइस किया है, कवर्स ने दिया है 120 गेंदों में 139 का वो लक्ष्य, जिसके जवाब में एसेंडे फिलहाल बना चुकी है। यहाँ से कॉट बिहाइंड, वो विकेट ज़रूर मिला है जिसके चलते थोड़ा सा बैकफुट पर धकेला आपने, लेकिन आगे की तरफ ये गेंद गैप में मिड ऑफ पर एक लंबा चेज और का पहला ओवर लेंथ तलाशने की कोशिश। पवन एक बार फिर आगे की तरफ, एक बार फिर गैप में, एक बार फिर वो गेंद बढ़ती हुई सीमा रेखा की तरफ। पहली गेंद पर पहला झटका बिना खाता खोले, लेकिन यहाँ से वो पारी को संभाला गया। एक बार फिर बल्ले के नीचे बढ़िया शॉट एंड दैट इज इस बार हवाई यात्रा पर फुल लेंथ सही ठिकाने पर। एक एक रन्स की वैल्यू को आपको समझना होगा, साथ ही साथ वो साझेदारी बहुत ज़्यादा जरूरत है। एक बार फिर से पुल करने गए लीडिंग एज, विकेट कीपर नीचे है, विकेट नंबर 3 रॉन्ग। बाद ड्रिंक्स ब्रेक होगा, पैनल चेंज होंगे, एरियाज चेंज होगा, बॉलिंग रिस्ट्रिक्शन की जब आप बात करो स्पिन की खासकर, और जिस तरह से वो कहा गया कि सुपर ओवर्स देखने वालों के लिए अच्छा हो सकता है लेकिन खेलने वालों के लिए अच्छा नहीं होता है, और वो जानते हैं इस चीज़ को। प्रेशर वो फाइनल ओवर में चाहेंगे नहीं। फाइनल तक आप पहुँचे सीजन 16 के, और ऐसे में किस तरह से प्रदर्शन होता है बाहरी किनार, लगातार वो दबाव जिसके आगे थोड़ा सा फंसी हुई नजर आई, लेकिन इस बीच बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, वंस अगेन बढ़िया कॉल और उतना जोरदार अपील लेग बिफोर की, लेकिन प्रेशर है, हर किसी के ऊपर प्रेशर, और उस प्रेशर को हैंडल करना एक सबसे बड़ी चुनौती। आप वहीं दूसरी तरफ वो जितना आसान लग रहा था उसको उतना ही डिफिकल्ट यहाँ पर बनाने में कामयाब होती हुई एलकेएस अपनी गेंदबाजी के दम पर। जोरदार अपील लेग बिफोर की, लेकिन तो केवल 2 रन से उस मुकाबले को जीतने में कामयाबी मिली थी एसेंडे लॉ को, और डिफेंडिंग चैंपियंस के खिलाफ 63 रन 43 गेंदों में 20 रन का फासला कम किस तरह से आप किया जाता है। लेकिन इस बीच एक और डॉट बॉल, दैट कुड बी अ चांस, दैट कुड बी अनदर, लेकिन अनिश्चितताओं का ये खेल, गिरते हुए विकेटों के बीच मुकाबला, जब तक आखिरी गेंद डाली नहीं जाएगी तब तक कुछ भी कहना थोड़ा सा जल्दबाज। आखिरी गेंद 14वें ओवर से 81 रन बोर्ड पर, हवा दी है, एक बार फिर से हल्के हाथों से खेला है, बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट, बढ़िया रनिंग एंड दैट इज अ डायरेक्ट। वो अतिरिक्त दबाव जो है वो आज देखने को मिला है। बल्लेबाजी पूरी तरह से बेहतर साबित रही है इस पूरे सीजन में दोनों टीमों के द्वारा। एक और विकेट, विकेट नंबर, अच्छी शुरुआत, एक बेहतर शुरुआत, एक बेहतर अंत की तरफ लेकर जाएंगे इस मुकाबले को। एंड देयर इज अ मिस चांस, दैट कुड बी अ, एक लंबा चेज, यहाँ से एसेंडे लॉ को तेज किया आउटफील्ड तेज है, गेंद बढ़ती हुई सीमा रेखा की तरफ, और 2 विकेट। वहीं दूसरी तरफ गौरव दयाल 2 ओवर 16 1 विकेट, एंड दैट इज अ बिगी। फेस 22 डिलीवरी, स्कोर 21 रन्स, 1 बाउंड्री 1 बिगी। तेज किया हुआ गेंद ओवर्स द कवर, गैप में है, निश्चित तौर पर बाउंड्री मिलेगी। बल्ले के इन हैंड्स, another good hit under chemical bowler when you're talking about just ball 3 over and collect another boundary in सिर्फ विकेट लीग 2024। आगे की तरफ हल्के हाथों से खेला, एक बार फिर से पॉइंट्स पर, एक बार फिर से यहाँ डॉट बॉल, एक और डॉट बॉल, बल्ला घुमाया है बाहरी किनारा, वेलकम रन्स फॉर एसेंडे लॉ, देयर इज अ बाउंड्री। 180 इस तरह से स्कोर करते हुए 139 का लक्ष्य का पीछा करते हुए लगातार विकेट गंवाए हैं, और निकल गई है यहाँ से ये गेंद, वेलकम रन्स, वेलकम। में भी 2 रन से उस मुकाबले को गंवाया था, और यहाँ से पहली गेंद, कनेक्शन, दैट कुड बी अ बाउंड्री, दैट कुड बी अ
वो संघर्ष पूरा लेंथ सही ठिकाने पर, सिंगल निश्चित तौर पर मिलेगा, मिस कम्युनिकेशन, नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर सही पहुंच गया लेकिन स्ट्राइक पर। वो संघर्ष पूरा लेंथ सही ठिकाने पर, सिंगल निश्चित तौर पर मिलेगा, मिस कम्युनिकेशन, नॉन स्ट्राइकिंग एंड पर सही पहुंच गया लेकिन स्ट्राइक पर। अंत है इस सीजन 16 का, आखिरी 2 में 7। Wide Yorker, and that was what a delivery. We are all geared up for the presentation ceremony. How many of us follow football here? Any football fans? Cool. There's a quote from football that I'd be summoning. That's very apt in the context of these two teams, but that's for after we have started the presentation ceremony, which I've got now the go-ahead for. So welcome to the presentation ceremony of the finale of Cup Division of 16th Silk Turf Cricket League played between Lakshmi Kumaran and Sridharan and SNA Law Offices. This low-scoring thriller kept us at the edge of our seats and provided a fitting culmination to what has turned out to be a very well-fought tournament. You know, there's this quote from Gary Lineker. He says, "Football is a simple game. 22 people chase a ball for 90 minutes, and in the end, the Germans always win." In this context, 28 teams compete, the numbers vary, increase every year, and in the end, it is SNA Law Offices and Lakshmi Kumar and Sridharan that always finish as finalists. One has to win. So this time around, by the barest of margins, that is 6 runs, it is LKS that have won the finale to lift the Cup Division trophy. But let's now have just as huge a round of applause for SNA Law Offices as well. This frame feels a little incomplete, and it feels incomplete because we are yet to have Dr. Lalit Bhasin in it. So we request him to please come up, President of SILF, our chief guest, and Mr. Sachin Khurana, owner of Sports Management, to honor Dr. Bhasin. At the culmination, your thoughts. The two teams which were playing, apart from cricket, they are also among the best law firms in the country. They have brought glory along with all other participants in this tournament to the not only to the legal profession but also to highlight the gentlemanly spirit of the game, because our profession is a noble profession. Therefore, you represent, you see that profession here, and you have displayed full camaraderie and sportsman spirit while playing. I don't believe in saying which team has won, which team has lost. For me, as president of SILF, it is important that more and more teams should participate. Participation itself is like a winning goal for everyone. In the morning, we had the plate division, again a big success. So this is all due to the combined efforts of the law firms, because they played the game of cricket, but also of the organizers, that is Sachin Khurana, who has been spearheading all the logistics and arrangements for the last how many years? 16 years now. 16 years now. And we are also grateful to the sponsors who have contributed significantly to meet the expense of this game, that is the Ram Ratan Group, the Hamdard, and
also bar and bench, which has every time fully displayed, you see, whatever is happening and highlighted the achievements of the players here. So, congratulations to all, congratulations to the winners, and also congratulations to the runners-up, because it was in the end question of one stroke. One stroke could have decided the other way also. So here is to the spirit of cricket. Thank you very much. Thank you, Dr. Bhasin. And probably that was a metaphorical gesture as well, doffing your hat off to the performers over here. What a brilliant ambassadors you've been of the legal profession. Now, Mr. Sachin Khurana hates it when we put him in spot like this, because at the captain's meet, he was setting out the rules and regulations. Now, at the conclusion of the tournament, his thoughts and how pleased he is with how it has all ended. Thank you so much for putting me in this situation. Congratulations to both the teams. I think it was a fantastic game in the end, how a final should have been. And as he said, it was just a matter of one stroke. And it was a brilliant show today by both the teams. And we had a fantastic finals in the morning as well. So congratulations everybody who's participated, won, runners-up. I think it's a great achievement for everybody here to be playing cricket for 2.5 months continuously. Thank you so much for participating. And I'd also like to thank Dr. Bhasin for his unwavering support throughout these 16 years. It wouldn't have been possible without his support and without the support of obviously the sponsors, the Ram Ratan Group, the Hamdard, the laboratories and Bar and Bench, who've been providing us fantastic coverage every week of the weekly updates are there and in great detail. So thank you so much to the sponsors as well. Thank you. Mr. Khurana, we trust you with the cameos. Remember that innings from 2019? Well, this is another extension of that. And now time for the awards. First up, we have the Fighter of the Match award, and it goes to Manoj Singh for his 3 wickets. He refuses to get out of this time machine, which is heading in the opposite direction. 3 wickets and a spectacular catch to his name. And now time for the Player of the Match award, and it goes to Lakshman Singh from LKS. 41 runs and a wicket to his name. Now we go on to the tournament awards. A quick reminder, we haven't purely gone by the numbers. Instead, it is qualitative assessment that we have undertaken before arriving at the judgment. Starting with the Best Fielder of the Tournament award, and it goes to Atul from SNA. Next up, Best Bowler of the Tournament, and it goes to Raghavan R from LKS. 10 wickets to his name. We'd request you to stay back and also share your thoughts on how you went about this tournament and what worked for you. Oh, thank you for this opportunity. In fact, after a long 10-year gap, this is the time I have come to play in the SILF tournament. The organization of the event was fantastic. First of all, the coverage in YouTube and all the sponsors and the way the commentary was done and the time which was kept up in conducting the whole event, umpiring, it was fantastic. First of all, kudos to the entire organizers and thanks to the sponsors. And nothing more about the bowling. So we are advocates for at least 5 days in a week. So we just bowled wherever it was pitched. So we were lucky. So that is all, nothing more than that. Thank you very much. Certainly more than lucky. And that's what's so special about this league. Such interesting stories emerging. Meanwhile, we are also joined by Mr. Vijay Chaudhary, owner of the Ram Ratan Group. And we'd request
Mr. Khurana to felicitate Mr. Chaudhary for his continued support to this tournament. It has been a long association and a heartfelt gratitude to Mr. Chaudhary for his support. Moving on to the Best Batter of the Tournament award, and it goes to Yogesh from LKS. 311 runs through the course of the tournament. And now, Player of the Tournament award, it goes to Tanuj from Anand and Anand. He's not here, but just to recall his contributions, 316 runs, 8 wickets, 8 catches, an all-rounder in every sense of the word. Now time for the runners-up mementos. We request the individual members of SNA law offices to please come up, starting with Manoj Singh. Shashwat. Rahul. Himanshu. Rishabh. Arnav. It's gotten really quiet on this side. Atul. Let's see how popular Jatin is amongst his teammates. Surinder. Lalit. Rakesh. Rajesh. Kamalkant. Nitin. And Shantanu. And now we request up front the skipper of the runners-up team. Sir, पहले captain. We can't wait to hear from you. So first up, we request just the captain. Mr. Singh, we haven't yet heard from you. Okay. First up, the time machine that you are sitting on. And second, what went wrong today? No, perhaps
60 is in very near sight to me, and age is catching up for me. It went wrong. I was not able to run properly. You had 3 wickets and the catch. Yeah. So, but cricket is a funny game, right? So, to me, if you ask me, the kind of nerve Anurag was able to keep his nerve very calm, putting his field placement, I was just watching him and enjoying him. So, when you are in a tough match, somebody is having that kind of cool nerve, it makes a difference. And then we were committing irregular mistakes. I was very closely watching Anurag. He was capitalizing over it, putting his field placement, the fielder was supporting. Fabulous, good game as a team they played. Well played, guys. You can't be talking about age. Age not is your side. Not in my presence. The banters, the sportsperson spirit, all on display in its full glory here. A huge round of applause. So his anniversary as well, just announced 20. So his wedding anniversary. And today also is a very special occasion, not just because of this finale, but Dr. Bhasin also celebrated his anniversary today. We wish he's celebrating here. He's taken that time off for us. We wish he continues celebrating them year after year after year. Thank you so much, sir, for joining us today. And now time for the winner's memento. So individual members of LKS, we'd request you to please come up, starting with Yogesh. Gaurav. Anurag. Winning the toss, opting to bat first, earning rich rewards and also huge praises from the opponents as well. Vishal. Rachit. Gaurav. Raghuvan. Pawan. Lakshman. Lethal with the ball today. Anshul. Vasu. Ashwin. Come on, Ash. How often do we hear that? Come on, Ash, from behind the wicket. Pranav. Devang. And Manan. Are we done for the day? Shall we sign off? Leave? Trophy. You won that trophy. Well, you've earned it so well. But before that, we'd request the skipper to come up alone before he's joined by his team so that we can pick his thoughts. How pleased you are with the team's performance and how it all came together. Yeah, I think really elated. Where do And- you want to stand?
Yeah, really elated. I think, first of all, congratulations to Singh and Associates. I think, sir, had it not been you in the finals would have just felt incomplete now. We have played each other so often. So, congratulations. We had a wonderful game and absolutely proud of this bunch yet again. I think the never say die attitude, even in the semi-finals, we were down and out, but to come out from that phase and defend that score, absolutely brilliant, absolutely brilliant. You've owned the stage with your team. So quickly, we request Dr. Bhasin and Mr. Chaudhary to present the winner's trophy to the skipper. And now, the Jubilant team, we request you to please join in the celebrations.